Eeloleval ööl on pilves selgimistega peamiselt sajuta ilm. Puhub loodetuul 5-10, öö hakul puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2 kuni +3 graadini. Homme päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab hoo vihma. Puhub loode- ja läänetuul 4-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 graadini. Kolmapäeva öösel pilvisus tiheneb ning hommikupoolikul hakkab sadama vihma. Õhutemperatuur on -1 kuni +2 graadini. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ilm ja sajab hoo vihma ning õhutemperatuur on 5-7 graadini. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, sajab vähest hoo vihma ja õhutemperatuur on +1 kuni +3 graadini. Neljapäeva päeval pilvisus hõreneb ja ilm on olulise sajuta. Õhutemperatuur on 7-10 graadini.